Sobrang taas niyan. Nasa mga 160 kilo. Taas kayo guys. Lisod yung dalan. Oh, taas ha. Ako pagit kay dala. Danglog pag yun. Pagi kayo, pagi. Binako dala ay. Sobrang laking oh, taas. Ba kayo mahirapan? Laki kasi. Yan talaga. Ini lang. Sobrang laking karga guys. Tapos tagilid pa yung karga. Kado din tayo. Yung karga niya no. Sobrang laki. Taas pa. Hirap talaga oh. Hirapan. Sangit. Sangit pa yung Sakit kasi. Sangit sa babaw. Talaga. Yung kasugat. Yan yung mahirap dito guys. Yan yung mahirap dito guys. Pag may sugat pa. Hirapan yung magkarga. Ayan. Tarik pa din sa ubos. Diba? Dito na naman yung mahirap. Oh, hangit. Guys. Yan. Dila kanyor. Dila lang. Tumulaos.